Serah ke diri bae. Karena pihak korban juga sopir, wong tuonyo, dak, eh? Itu bae. Pihak korban, wong tuonyo sopir. Itu bae. Serah ke diri bae. Tuhan tu dak tiduk, eh? Nah, Tuhan dak tiduk dak. Dia juga punya anak. Nah, karma pasti berlaku. Itu bae. Silakan dia dak nyerah ke diri. Mando tenang hidup dia. Kalau aku kuliat, oke lah, Dek. Nah, yang sikok tu, Dek, wong dusun sikok tu, Dek. Kami ni wong dusun jugo, Dek, tapi dak ganas, Dek. Kami ni wong dusun jugo, tapi dak ganas kami. Kalau adik tu nak ini, kalau cerito-cerito mungkin. Dak nunjuk ke dia. Tapi setelah dia lah dak katik ini baru teraso. Dia tu kan, tapi dak aneh-aneh nian sih. Layak-layaknya budak-budak cak itulah kan. Ado permintaannyo dak mungkin, Kak? Apo dio pamitan dengan kakak kan? Aku nak pergi katonyo. Cuman ado permintaan dio terakhir tu, aku olok-oloki bae kan. Masalah, ya dio memang hebat nian lagi makan-makan. Nak minta beli ke mie ayam samo bakso tu lah kan. Karena lantaran aku olok-oloki kan. Ah, kata kami nak jajan. Anak aku tu gemuk deh. Hah? Dak, Mak, main-main ku bae. Cuman dio kalau dengan aku dak begitu banyak cerito, tapi dio samo mamanyo kan cerito bahwa dio ni ado kegiatan nak, yo, kayak-kayak kemah, yo, daki-daki gunung lah. Itu lah bae. Semalam tu nak ke mano mereka tu, cerito kawan-kawan juga? Nah, yang perlengkapan untuk kemah tu lah, sejenis mungkin kompor kan? Itu bae. Ambil kompor. Heeh. Oh, balik ngambil kompor. Kompor. Ketinggalan. Ketinggalan kompor. Itu bae. Pas balik, nak baliknyo tu ya. Nah, yo. Posisi anak aku tu dibonceng. Bukan bawa. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.